Hello, Halo. Shalom, Ya, Muslim non-Muslim. Christian. Okay, good. Okay, can you speak Indonesia? Ya, bahasa Malaysia. Okay, awak pandai cakap bahasa Indonesia tak? Kalau tak kita pakai bahasa Malaysia pun tak apalah. Pandai. Kenapa tidak? Okay, Saya orang okay, Malaysia. good. Okay, kakak. Hari ini saya nak cakap pasal ajaran kasih dalam your Bible, your book, and compare with ajaran Nabi saya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So my statement, ajaran kasih Yesus not make sense, tidak relevan dengan realitas natur Okay. manusia. Okay. I give you a proof. Hmm. First, I asking to another Christian. Saya tanya kepada orang Kristen lain, sanggup tak lakukan ajaran Yesus? Matius pasal ke-5, nomor 42. Di situ perintah Yesus, ketika ada yang minta kasih, ada yang pinjam kasih. Saya tanya, sanggup tak umat Kristen lakukan ini? Banyak umat Kristen yang berbelok itu bukan untuk kami, itu untuk dia yang kaya, bla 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 bla. Oke. Lalu saya cakap lagi, ajaran tampar pipi kiri, kasih kanan. Sanggup tak? Tahu tak ajaran tentang perempuan dalam Bible? Semua perempuan harus tunduk kepada suami. Boleh tak bercerai kalau laki tampar awak? Boleh tak awak berpisah kalau laki awak tak kasih awak makan? Nah, inilah yang ingin saya bahas dengan awak. Kakak izin, kalau awak nak discuss dengan saya, discuss bagus-bagus. Kalau tak tanya, tanya saja. Awak boleh bertanya saja. Tapi kalau awak nak ingin diskusi dengan saya, itu pun boleh. Silakan sister. 2 minutes from right now. Okay. Ajaran Yesus memanglah ajaran kasih. Kerana Yes. Yesus mengajar umat-umatnya untuk mengasihi jiran. Kasihilah, love your neighbor as you No, love. wait. Di mana itu? Di mana disuruh kasih jiran itu? Mana dalil dia? Mana ayat dia? Love your neighbor as you love yourself. Ya, di mana itu? Saya tidak dapat buka data saya. No, disuruh kasih musuh. Kasih sesamamu, kasih musuhmu. Ya. Dia kata, kasih jiranmu seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. Jadi ajaran tampar pipi kiri bagi pipi kanan itu itu bukanlah satu perbuatan yang harus kita amalkan. Itu adalah satu perumpamaan. Sekiranya seseorang menampar pipimu, itu berarti menyakiti hatimu. Okey? Sekiranya seseorang menyakiti hatimu atau menyakiti badanmu, janganlah membalas, berikan pengampunan. Tetapi kebiasaannya kita ini manusia, kita masih dengan daging kita. Apabila kita disakiti, ditampar, secara otomatik kan kita rasa pun kita terasa sakit kan. Jadi ada orang yang dia tidak dapat memikirkan spontan, dia tidak dapat memikirkan ajaran, tapi yang dia fikirkan dia terasa sakit pada masa itu, lalu nalurinya akan sama ada mengelak ataupun melawan. Begitu. Karena kita ini masih manusia, kita bukan seperti Yesus. Yesus itu Tuhan dan juga seorang manusia. Dia memberikan hidupnya, dia disiksa pun dia tidak melawan. Dia dicambuk pun dia tidak melawan. Kita ini jauh sekali 100% perbezaannya dengan Tuhan Yesus. Jadi kalau ajaran untuk awak macam mana? Awak
sebagai manusia biasa yang tak sama dengan Tuhan awak, bisa tak ikuti Tuhan awak? Sudah tentu saya tidak dapat mengikuti dia 100% Oh, sayang. berarti dia tak bisa dijadikan teladan. Ya, kerana saya ini manusia, 100% manusia dan Faham. tiada satu Sister, 100% Yesus Tuhan. Yesus datang ke dunia jadi manusia itu untuk mengajarkan awak cara jadi manusia biasa atau tidak? Dia mengajar kita dengan ajaran-ajaran yang dia turunkan dalam Injil dan firman Tuhan. Ajaran dia itu untuk awak apa yang bisa awak kerjakan? Contoh, kasih saya satu. Give me one sample. Silakan. Saya mengampuni. Okey, awak mengampuni. Siapa yang awak ampuni? Siapa yang awak ampuni? Yang orang-orang menyakiti saya, yang orang-orang yang membenci saya, yang orang-orang yang tak tidak perlu menyukai jadi saya. Kristian, sayang. Tak perlu jadi Kristian. Ateis pun bisa lakukan macam tu. Tak perlu jadi Kristen. Tak perlu jadi Kristen. Orang Hindu pun ada macam tu. Tak semua orang Hindu ini tuntut semua orang jahat dengan dia. Kita kan sama manusia. Ya, Kita betul. Kan sama manusia. Betul. Bezanya Artinya tak perlu sekejap. Tak perlu Tuhan awak jadi cosplay, jadi manusia untuk ajarkan macam tu. Karena tanpa Yesus pun orang dah banyak lakukan tu. Banyak orang lakukan tu. Ateis pun dapat mengampuni orang yang jahat dengan dia. Saya pun dapat. Betapa banyak orang yang jahat kepada saya tidak perlu memusuhi mereka kembali. Artinya apa? Tak perlu turun Yesus Tuhan awak tu. Banyak manusia yang sudah punya natur, common sense, yang punya hati baik, tak perlu menuntut kejahatan. Ini kalau memang manusia sudah tahu nalurinya, kenapa Tuhan Anda harus turun? Yang saya tanya, pengajaran dalam your book, on your Bible, one chapter, one verse, which one you can to follow? Which one? In your book, one verse or one chapter? Which one can you to do? Apa itu? Can you to follow? Gitulah. Ya, can you do? Can you to? Gitulah. I mentioned just now. Satu daripadanya ialah pengampunan. Pengampunan. Okey, sekarang saya tanya dengan awak. Kalau anak awak perempuan dirogol dengan penjahat, awak ampuni tak? Of course lah, kita pergi ke pengadilan sesuai dengan kalau pergi ke pengadilan awak tak ampuni tu. Berarti awak minta pemerintah untuk tolong tangkap ini Pak polisi. Itu tak ampuni. Ampuni itu definisinya apa? Ampuni definisinya apa ampuni? Itu sebagai tindakan kita supaya orang itu tidak akan berbuat jadi jahat awak ampuni itu apa? Jadi awak ampuni itu apa pula? Dalam ampuni itu macam mana? Dalam hati saya mengampuni orang itu. Hati awak tak ada yang tahu. Awak cuma bisa cakap pun pandai. Sister, kalau cuma cakap pasal hati, awak cuma bisa dalam internal awak. Siapa yang bisa lihat hati? Tuhan melihat hati manusia, bukan perbuatan manusia. Saya tanya, siapa yang bisa pastikan awak betul-betul mengampuni dalam hati awak? Tak ada orang bisa tengok hati awak. Itu awak pun bisa berbohong. Saya dah ampuni dah. Itu kalau awak cakap dengan Tuhan, itu urusan yang tak bisa awak diskusikan. Iya, saya faham. Faham makcik. Gini makcik dengar. Saya tak perlu membuat orang lain melihat kebaikan saya. Saya hanya mau saya yang baik dan kalau Tuhan gitu awak tak bisa diskusikan hal itu. Macam mana kami bisa? Yesus. Okey, macam mana awak boleh tunjukkan apa yang awak cakap tu betul? Kalau ada anak awak dirogol, awak tak ampuni tu. Macam mana awak bisa buktikan ke orang-orang kalau apa yang awak cakap tu betul? Saya tak perlu buktikan. Itu pun pandailah saya macam tu. Saya pun pandai cakap. Saya mau buktikan sama orang. Karena awak cakap, bisa jadi awak bohong. Bagi saya. Bisa jadi awak cakap bohong. Saya rasa tidak perlu. Saya rasa untuk diri saya kalau sendiri. Kalau macam tu saya pun pandai lah. Kalau gitu saya pun pandai lah. Saya tak usah bertuhan pun saya bisa lah. Saya akan ampuni. Itu kan pasal hati. Tak apalah. Hati saya pun yang tahu. Tak ada yang tahu. Tak apalah. Tak perlu pakai Tuhan pun. Ini ketika awak cakap.
Anda berada di dalam ajaran kasih sudah. Ajaran Islam itu lebih kasih daripada ajaran kasih. Awak diajarkan, kasihilah sesama awak seperti awak mengasihi diri sendiri. Betul? Betul? Nah, macam mana Yesus ajarkan cara mengasihi diri sendiri sementara Yesus sendiri nak dibunuh? Yesus sendiri senyap aja ketika dia ditusuk lambung. Yesus tak kasihi diri sendiri. Yesus ajarkan apabila ditampar pipi kiri, kasih yang kanan. Yesus tidak kasihi diri orang lain. Yesus suruh sekejap. Sekejap dulu, bentar dulu. Saya tak pasal lah dia Tuhan menurut awak, dia apa ke, itu urusan awak. Saya tak cakap tu. Janganlah samakan Tuhan Yesus dengan kita, Yuni. Kalau gitu dia yang nyamakan diri dia dengan awak, dia jadi manusia kan? Kenapa kamu samakan bukan Tuhan Yesus dengan kamu? bukan saya yang samakan Yesus dengan awak. Dia awak yang samakan dia dengan awak. Karena awak percaya dia manusia. Saya sudah cakap tadi kan, saya Dia tidak manusia sama. tak? Dia manusia tak? Dia manusia 100%, tapi dia manusia tu semua berdosa Tuhan atau tidak? ada pada dia juga. Apa dia yang Tuhan? Apa dia yang Tuhan? Yang beza dia saya 100% manusia tapi 0% Di mana Tuhan. tertulis dalam your book, your Bible kalau Yesus 100% Tuhan, 100% manusia? Di mana tertulis? Dari mana awak tahu? Karena dia itu firman. Saya ni tanya ketika awak Dia itu cakap dia firman 100% menjadi manusia. Firman what Dia the turun dari what the surga. definition from firman? Dia turun What the dari meaning surga. is firman? No, wait. What the meaning is firman? Dia kan Iblis pun firman, turun dari surga. menjadi manusia. Iblis pun turun dari surga, Lucifer tu pun turun dari surga. Saya tanya, what the meaning is firman? Explain to me. Firman itu firman Allah yang menjadi manusia. Yes, what the meaning is firman? Firman itu Injil yang tertulis sekarang ini. Injil berarti kami. Tuhan. Injil, your book, your Bible berarti itu 100% Tuhan, 100% buku. Itu ialah ajaran-ajaran Tuhan. Macet. Ketika Firman Yesus itu adalah Tuhan. firman, awak cakap Injil dia itu 100%. Firman Tuhan. Berarti Injil juga 100% Tuhan, 100% buku. Ya, buku ajaran Tuhan. Berarti 100% Tuhan juga. Iyalah. Oh, dengar teman-teman ya. Injil itu 100% Tuhan, 100% buku. Awak sembah Injil ke? Oh iya, saya baca Injil sebagai pedoman hidup Awak saya. sembah Injil tak? Awak sembah Injil tak? Saya sembah Tuhan. Saya Tapi baca Injil. itu Injil 100% Tuhan. Awak sembah tak itu? Tuhan. 100% Tuhan itu ialah firman. Injil itu firman tak? Tapi awak cakap Firman itu yang Injil menjadi- firman. Firman yang menjadi manusia. Kalau Injil firman bukan? Injil itu buku lah. Makanya saya tanya, tadi firman katanya 100% Tuhan. Injil itu firman bukan? Injil itu firman ditulis ke buku, menjadilah dia Injil. Berarti Injil firman yang ditulis ke dalam buku itu Tuhan. Karena firman adalah 100% Tuhan. Iya, ajaran Tuhan lah. Maka Injil adalah Tuhan. Itu awak mau sangkal atau tidak? Injil adalah Tuhan. That's your statement. I remember that. Terpulanglah pada kamu. Loh, macet. Makcik sayang. Dengar cakap I. Listen to me first. Listen to me. Just for a moment. Saya mau bagi tahu lagi. Honey, sayang. Dear, my dear. Sekejap. Oke. Listen to me, okay? Baik. Saya tak bermaksud untuk kacau ajaran awak. Itu hak awak. No, wait. Listen to me. Saya paham. Please mute Saya first. paham. Ya, mute dulu sayang. Saya paham manusia. Saya cakap dulu, nanti awak cakap lagi. Kita kasih time. Izinkan saya cakap dulu, okay? Nah, saya orang yang suka betul baca your book, your Bible. Saya senang sekali baca Bible. Saya muslimah. Saya mengcompare Al-Quran dan Bible bukan untuk kacau ajaran awak. Tapi saya nak ajak awak punya critical thinking.
Ketika awak cakap, saya nak pastikan awak betul-betul faham dengan apa yang awak cakap. Bukan bermaksud saya nak merendahkan keilmuan awak dekat sini. Saya nak awak, ketika awak cakap, saya faham nih. Firman Allah adalah Allah. Firman Tuhan adalah Tuhan. Saya nak pastikan awak faham betul apa itu firman. Supaya awak tak lama-lama tertidur dalam kesesatan. Apa makna orang sesat? Sesat ni keluar dari pemahaman yang betul. Ketika awak cakap bahawa firman adalah Tuhan, pemahaman ni datang dari mana? Ada tak para skolar cakap bahawa firman adalah Tuhan? Itu ada dalam kitab awak. Yang mana menurut Santo Agustinus, itu adalah filosofi dari para filsuf penyembah pagan yang terbiasa menuhankan Tuhan yang berubah jadi manusia. Nah, ketika saya tanya, saya cakap dengan awak, sister, saya nak tanya, ketika awak cakap macam ni, apa dasarnya? Apa dasar awak cakap macam tu? Tapi yang tadi awak lari sana, pusing situ, pusing sini. Tak jawab pertanyaan, tak jawab soalan saya. Ketika awak cakap, apa yang awak tiru dari Yesus? Mengampuni manusia. Oh, kalau pasal mengampuni, tak payah Yesus datang ke dunia ni jadi manusia. Banyak orang-orang tak beragama Kristian pun mengampuni. Artinya tak perlu-perlu sangat Yesus turun ke dunia. Tapi Yesus datang sebagai manusia. Menurut your doctrine, dia mengajarkan manusia bagaimana cara menjadi manusia. Tapi tiba-tiba ketika saya tanya kepada awak, apa ajaran di dalam Bible yang betul-betul awak ikuti yang diterapkan Yesus pada dirinya? Kalau memang Yesus mengampuni orang lain, kenapa dia datang di hari kedua untuk menghancurkan manusia? Kenapa dia buat itu neraka? Yesus panduan, oh dia kan Tuhan. Apa awak cakap ni? Saya manusia, dia Tuhan. Sementara awak percaya, awak samakan dia dengan diri awak. Karena awak percaya Tuhan jadi manusia. Human being. Jadi punya sisi human being. Human being. Inilah kenapa saya katakan, umat Kristiani dengan semua ajarannya tidak make sense. Tidak make sense ajaran Yesus apabila ditampar pipi kiri kasih kanan. Tak ada satupun negara. Satupun negara mana, kalau Malaysia, Singapura, Jepang, Vatikan yang negara yang jalankan hukum kasih, tak ada penjara pun. Tapi awak tahu negara itu macam mana? Negara paling banyak kriminalitas. Ada konsekuensi atas ikuti ajaran Yesus. Tapi ajaran di seluruh dunia, mereka membuat perdamaian macam mana? Mereka membuat hukuman bagi para penjahat. Manusia itu dihukum saja pun masih saja kadang bangkang, apalagi tak dihukum. Inilah ajaran Islam make sense. Sementara ajaran Kristiani, ajaran kasih cuma lip service. Cakap aja besar. Tak ada satupun orang yang bisa tunjukkan ajaran kasih. Kalau pasal mengampuni itu cuma dalam hati. Tak perlulah. Cakap-cakap pun saya pun pandai cakap. Dalam hati saya pun saya sangat cinta dengan awak. Tapi yang tahu itu hanya saya dengan Tuhan saya. Tapi apa yang saya cakap ni bisa bohong. Bisa tipu-tipu je. Macam tu. Silakan. Awak tanggapi apa yang saya cakap. Oke, sebelum dilanjutkan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Khusus yang meminta naik ada sekitar 17 orang. Yang saya naikkan 2 kursi ini hanya untuk Oten ya. Yang Muslim Dinaikkan mohon maaf, Macik saya dulu. tidak akan naikkan. Ya? Bentar nih Macik saya naikkan ya. Macik. Afrizal ni saya naikkan. Ya. Udah. Yang satu kursi lagi yang untuk Oten ya, yang Muslim tidak akan saya naikkan ya, biar diskusinya enak ya. Yang Kristen tulis agamanya yang udah minta naik. Lanjut nih. Ya, Assalamualaikum Macik. Okey. Sekejap. Saya I want to talking with my brother first. Wait. Sebentar ya. Assalamualaikum Uda. Halo Uda. Oh, mungkin tak sadar beliau ni mungkin minta naik ya. Halo dah. Okey. Halo. Macik. Oh ya Macik, Yo. silakan Macik. Macik baru pulang Jumatan. Gimana salam Ya. semua ya, salam sehat, salam santun semua. Macik baiknya di bawah aja Ripa, karena Macik dengar Oh, aja siap.
Siap-siap. Oke. Tadi ada permintaan mungkin salah pencet Makcik mungkin. Oh, salah pencet gitu, Ripa. Iya, ya, siap-siap. Makcik, siap. Oke, saya turunkan Makcik. Assalamualaikum Makcik. Oke. Oke, silakan Senja. Saya nak bahas dengan awak Oke. ajaran kasih dalam Kristen. Silakan. Saya ini kan bukan menuhankan manusia. Saya menuhankan firman. Oke. Firman Jadi awak tak itu menuhankan yang berfirman. ialah Yesus. Awak tak menuhankan Firman yang itu berfirman. ialah Yesus. Oke, Firman lanjut itu dulu. ialah Yesus. Mm-mm. Jadi saya menuhankan firman. Saya bukan menuhankan manusia. Mm. Karena Yesus itu ialah sang firman sendiri. Mm. Jadi dalam ajaran kasih lagi, saya ingin menyentuh tentang macam mana kami Kristian mengampuni. Satu contoh untuk yang pipi kanan ditampar dan berilah pipi kiri. Okey? Mm. Mm. Itu contoh. Gereja kami dibakar. Di mana? Di mana? Wait. Di mana gereja awak dibakar? Sebutkan nama gereja awak yang dibakar. Gereja kami dibakar. Sekejap. Saya nak tanya gereja awak yang mana nama dia yang dibakar dekat Malaysia. Awak cakap. Biar kami tahu ni. Bahawa awak tak tipu-tipu. Kami tak percaya sangat dengan orang Kristen ni. Coba. Saya sebutkan tidak nama mengatakan gereja di Malaysia. Kalau gitu awak jangan sok tahu. Jangan bawa sesuatu awak yang tak tahu. Saya nak awak nampak cakap gereja sesuatu yang... dibakar, kan? Ya, gereja apa? Gereja apa? Gereja apa? Saya nampak catat. berita gereja-gereja yang dibakar Iya, di gereja Indonesia. mana? Gereja mana? Gereja mana? Gereja mana? Gereja mana? Indonesia. Nama gereja, Indonesia. nama gereja dia. Saya sudah lupa lah. Awak ginilah saya tak suka orang Kristian ni cakap sesuatu yang dia tak tahu tak faham apa pun. Kalau awak cakap kami ni ajaran kasih kerana gereja kami, awak tahu tak penjajah Malaysia tu siapa? Yang menjajah Malaysia tu Inggris. Inggris tu Kristian ni, all Kristian ni. You tak pernah dengar gereja dibakar ke? You tak Minta pernah data, dengar saya minta gereja data. dibakar? I need Di you Indonesia. give me proof. Buktikan awak cakap tu apa. Awak faham tak apa yang awak cakap tu? Di Indonesia, Jangan tipu-tipu di Pakistan. Saya ni orang Indonesia asli lah. Hey, Saya nak kasih- tahu awak cakap tentang bukalah Indonesia. Awak fikiran jangan kau. tipu-tipu. Mana. bukalah Tunjuk data. fikiran. Tunjuk Ini data. terjadi di Tunjuk. seluruh- Saya Awak menyentuh siapa yang cakap? tentang Ni insiden tipu-tipu terjadi di ni. seluruh dunia. Inilah Saya ajaran tidak- kasih sesungguhnya, teman-teman. Ajaran kasih sesungguhnya adalah ajaran menipu. Dia cakap, saya kasihlah karena gereja saya dibakar lah. Saya tanya, gereja awak mana yang dibakar? Bukan Kalau gereja saya. Kristen, Gereja bila orang gereja lain. Kristen dibakar, adakah? Tunjuk. Adakah orang Kristen membakar Sebut, masjid? Ada orang sebut Kristen nama membakar gereja masjid? apa? Mana saya tahu Ada, jangan-jangan yang bakar, ada. jangan-jangan yang bakar orang Kristen. Jangan-jangan yang bakar orang Kristen sendiri. Ada. Tunjuk. Kalau gereja Awak tahu. Kristen dibakar, adakah Kristen Saya membakar tanya, masjid? saya minta data mana gereja yang dibakar di Indonesia. Jawab. Saya Jawab. tanya, Ada? apa yang dia jawab? Jawab. Awak tahu penjajah? Awak tahu siapa yang jajah negara Indonesia dengan Inggris? Dengan Malaysia? Malaysia tu penjajahnya Inggris. Awak tahu Inggris agama dia apa? Awak tahu siapa penjajah Indonesia ni? Yang membombar. Perlu Awak cakap tahu siapa yang saya tahu. siapa yang Perlu jatuhkan cakap. bom Hiroshima dan Nagasaki? Awak buat Islam. cerita budak-budak. Saya tanya, siapa yang Perlu. jatuhkan bom di Nagasaki Sekarang dan jawab. Hiroshima? Islam Sekarang ke? jawab. Kristiani ke? Gereja Jangan Kristen tipu-tipu dibakar, kami. Kami adakah tak sebut itu. Kristen membakar Mana. masjid? Sebut nama gereja yang ada dibakar Kristen di membakar Indonesia. masjid. Sebut. Itulah Sebut ajaran nama kasih gereja. kami. Ada banyak. Banyak orang Kristen yang menghancurkan masjid. Ini terjadi ketika perang salib. Itulah Terjadi ajaran ketika kasih penjajahan di atas kami. dunia. Mereka membunuhi orang Islam. Itulah contohnya. Banyak contoh kejahatan umat Kristiani. Awak kalau cakap pasal kejahatan, awak tengok Amerika Serikat. Pelaku kejahatan. Awak tahu yang terjadi di Australia kemarin, yang ditembak di dalam masjid. Itu Kristian. Jangan awak tipu-tipu depan saya. Tunjuk data. Saya mau Penipu. tanya. Saya mau tanya satu lagi sama Riva. Boleh Awak tak boleh saya tanya, tapi satu? kalau awak cakap sesuatu, sekejap, Bolehlah. makcik, saya respectku, aku ni orang yang sangat respect dengan, sekejap. Awak dengar dulu saya cakap. Ya, dengar teman-teman ya. Saya adalah orang yang respect dengan kalian. Saya respect dengan kalian, apapun sembahan kalian. Kalian mau sembah botol kecap, itu tidak ada urusan dengan saya, tahu. Tapi kalau awak cakap sesuatu yang awak tak faham, saya tak nak. Okey?
Kalau awak nak cakap sesuatu, minimal awak tunjukkan datanya. Tunjukkan sama saya apa yang awak tahu tentang pembakaran gereja. Saya mau tanya sesuatu. Kerja ini kita orang Kristen boleh memeluk agama Islam, tapi orang Islam kalau memeluk agama Kristen dipenjaralah. Awak tanya sama pemerintah Malaysia. Saya ini bukan Presiden Malaysia. Awak salah cakap ni. Awak salah tanya ni. Itu ajaran Awak Islam. tanya dekat Malaysia. Itu ajaran Oh, Islam. tunjukkan. Jadi saya tanya. Tunjukkan di dalam Islam dilarang beragama selain Islam. Dalam Al-Quran jelas, la ikraha Bagaimana fid saya din, nak tidak ada tunjukkan? Saya paksaan. mau tanya, Ni apa pendapat penipu-penipu Riva? macam ni lah yang buat negara kacau. Wajarlah Malaysia tak nak orang macam awak ni. Awak penipu. Apa pendapat Orang Riva? macam awak ni Apa wajib pendapat dibuang Riva dekat Malaysia. tentang hal Pertama, itu? awak senang dekat Malaysia. Tenang. Dengar orang-orang Malaysia ya. Saya support orang Malaysia yang membungkus orang-orang macam ni. Karena orang-orang macam ni banyak bercakap, tak ada data. Cakap tipu-tipu, ya asal sembarang bacot. Bacot kalau kata kami sembarang saja kalian bicara. Tak bawa data, tak bawa informasi. Kalah ke tu? Kalah. Tu kok kalah? Kenapa? Saya nak buktikan awak penipu. Kalah ke? Oh, saya tak kejang. Orang macam awak ini memang harus dipertontonkan kepada publik. Biar Malaysia tahu orang-orang macam awak ni memang harus tak patut hidup di Malaysia. Kenapa? Penipu. Awak penipu. Saya menjadi seorang penipu. Awak penipu. Okey, tunjukkan bukti. Tunjukkan bukti. Tunjukkan bukti kalau tidak boleh beragama Kristen di Malaysia. Tunjukkan bukti kalau dasar agama Malaysia itu menggunakan Al-Quran dan hadis. Tunjukkan data. Tunjukkan bukti. Tiba-tiba pula saya menjadi orang penipu. Awak penipu. Tadi awak cakap awak ada gereja awak yang dibakar. Awak bilang kalian mengampuni. Tunjuk sama saya. Gereja mana yang dibakar di Indonesia? Ketawa pun nangis. Adakah Uni, gereja dibakar? Uni, suruh terus, ongkem orang dia. Kristen Ini membakar penonton masjid? Malaysia di bawah kan ada sekitar 100 orang. Ini nanti yang dibilang di Malaysia, nanti ini akan diituin. Ongkem buktikan ongkem. Ini taping dari orang dari Malaysia. Engkau tak usah engkau fitnah kalau tak ada bukti engkau ongkem. Ini masuk YouTube. Ini penonton daripada Malaysia. Ini ada sekitar 100 orang. Engkau yang nak, jangan kau nak bawa fitnah yang di sini. Engkau ongkem. Engkau ongkem. Kalau engkau betul cakap, jangan kau bohong-bohong di sini. Ongkem engkau. Ini dari Malaysia ada 100 orang nih. Ini yang masuk YouTube. Bila engkau cakap salah, polis datang ke rumah engkau kalau tak ada bukti. Engkau ni membawa fitnah kerajaan Malaysia. Saya Engkau dah tidak ada dibagi cakap duduk. bakar gereja di Malaysia. Saya cakap di seluruh Tak, dunia. awak cakap Malaysia tak izinkan orang masuk Kristen. Awak cakap macam tu. Memang betul pun. Ya sudah, Engkau awak ongkem, urusan engkau dengan orang ongkem. Malaysia, bukan dengan saya pun. Saya orang Indonesia, tak ada urusan dengan Malaysia. Di bawah disuruh ongkem kau. Ongkem Ya, kau. saya Orang Malaysia di bertanya. bawah disuruh ongkem kau. Saya bertanya. Saya ingin Awak Iya, salah. Dengar, Sebagai awak salah seorang tanya. Islam, Jangan dengan saya tanya. Tanya dengan pihak Malaysia. Dari kamu. Tunjukkan di Al-Quran tak boleh memeluk agama lain. Saya ni bercakap ni terkait Al-Quran dan hadis saya, okey? Okey? Saya Dia kalau nak tunjukkan cakap, sama saya itu saya lah. tak bawa negeri. La ikraha Dia tunjukkan fiddin. sama saya. Tidak ada paksaan dalam agama. La ikraha fiddin. Tidak ada paksaan dalam agama. Itu dalil. Dalam surah Al-Mumtahanah kami tidak terlarang berbuat baik. Faham. Saya kan Tapi awak bertanya. awak luruskan dulu. No, awak bertanya tapi bawa syubhat. Awak bawa fitnah. Awak cakap Malaysia tak izinkan orang memeluk agama Kristen selain Islam tak boleh. Memang- Kerajaan Malaysia. Memang betul. Nah, itu betul. urusan awak. Itu urusan awak dengan kerajaan Jadi, Malaysia. Kami saya tak nak bertanya tahu. sama Kami tak nak kamu. masuk campur. Loh, kenapa awak kalau tanya begitu, okey lah. pasal keputusan Malaysia dengan saya? Kenapa awak tanya Kalau urusan Malaysia dengan saya? Memangnya saya ini presiden Malaysia ke? Kalau tak mau ikut urusan, okeylah. Cakaplah begitu. Kenapa kejang-kejang? Saya bukan kejang. Ini membawa negara. Ini membawa satu negara. Awak tinggal dekat Malaysia. Awak cakap Malaysia tidak izinkan satu orang pun masuk agama. Coba awak bawa satu orang yang ingin menjadi Kristen dilarang oleh pihak Malaysia. Bawa satu orang saja. Biar kita tahu bahwa apa yang awak cakap betul. Tunjukkan sama kami orang. Satu orang di Malaysia nak jadi Kristian dilarang sama pemerintah Malaysia. Tunjuk. Bawa satu orang sini. Bawa bukti.
Hati-hati Mana cakap. keadilan? Awak di depan Mana publik. Hati-hati keadilan? cakap. Mana keadilan kalau begitu? Saya tunjukkan keadilan di room Islam saat ini. Ini Terima room ini pun saya kasih. berkuasa. Dengar Di mana sekejap. kasihnya? Saya justru tanya, buktikan tuduhan awak bahwa negeri Malaysia melarang orang yang ingin beragama Kristen tinggal di Malaysia. Tunjuk sama saya bahwa betul ada orang di Malaysia nak jadi Kristen dilarang sama pemerintah Malaysia. Silakan. Ini Bukan awak sudah begitu. bawa negara Kamu nih. silap sudah. Saya cakap orang Kristen boleh memeluk agama Eh. Islam, tapi orang Islam tidak boleh memeluk agama Kristen. Kau jangan bohong Tunjukkan kau, sama Senja. saya. Kau dari tadi bohong terus. Kau ini kan Kristen. Kau kenapa kau? Buktinya kau Kristen. Bang Paras. Gini ya. Saya hanya bertanya, adakah dalam ajaran Bawa diam, satu, diam, biar dengan bawa Uli. Diam, satu Bang Farah. orang Islam yang dia nak jadi murtad tapi dilarang di Malaysia. Bawa satu orang sini. Bawa contoh. Siapa? Kalau tak mau Bawa jawab sini. apalah. Jadi mohon maaf nih. Dia ini kan Nggak preman. ada terus. data dari tadi, nggak ada data. Buktinya dia Ini yang udah saya Kristen di naikkan situ. orang Malaysia satu ya. Ini orang Malaysia udah saya naikkan Oh, satu begitu, orang. apalah. Ini wajah dia. Yang ini wajah yang memfitnah Malaysia ini ya. Ini wajahnya. Udah saya ambil. Ah, itu orang Malaysia di atas. Kita cakap dengan ini. Gini. Salam. Jadi macam ni. Teman-teman, kawan-kawan dengar. Saya tak perlu dia ini ya. Gini. Orang itu bisa silaf. Orang bisa gini. Teman-teman juga harus gini ya. Seseorang itu bisa memiliki kebencian di hati karena dia punya pribadi masalah dengan personal. Nah, kita tak nak di sini satupun negara, kita diskusi itu kita tak bawa ras, tak bawa suku, tak bawa negara. Kenapa? Karena kita sudah bawa negara, maka itu kita kan bertanggung jawab. Kita bawa suku, kita tanggung jawab dengan suku tersebut. Itu namanya generalis. Di sini saya mau teman-teman semua pun bersikap adil. Sekejap dulu, saya nak bela awak dekat sini tahu. Saya justru nak bela awak. Paham? Teman-teman dengar. Saya tak mau nanti orang non-muslim takut ke komal Islam karena kita dianggap terlalu keras. Memang menyakitkan ketika negara kita difitnah, suku kita difitnah. Betul. Bersabarlah teman-teman. Biar beliau tahu bahwa apa yang dia cakap tak betul. Makanya saya minta, kalau memang ada saudara Anda yang ingin menjadi Kristen tapi padahal dia Islam, dilarang oleh pihak Malaysia, silahkan Anda bawa ke sini. Biar kami pun tahu bahwa ternyata di Malaysia aturannya begitu. Kalau awak tanya sama saya, kenapa di Malaysia begitu aturannya? Sebelum saya tahu aturan Malaysia, saya tak mau jawab. Karena saya tidak punya kapasitas menjelaskan aturan-aturan yang berlaku di Malaysia. Nah, Malaysia tuh punya aturan sendiri. Indonesia pun punya aturan sendiri. Saya tak nak masuk campur sesuatu yang not my capacity. Bukan kapasitas saya. Saya tak akan marah dengan awak. Tapi dengar, sekali lagi saya cuma kasih ingatkan. Kalau awak nak naik komal Islam, komal Kristen, dari tadi saya sudah ingatkan awak. Tolong cakap sesuatu yang awak paham. Kalau awak tak mengerti, ini room Islam, tapi kamu memberi ruang untuk betul. orang Kristen. Jadi kenapa Tapi kalau marah-marah? saya betul, loh saya tak marah, saya sendiri tak marah. Saya justru kasihan dengan awak karena awak banyak cakap sesuatu yang awak tak tahu. Itu saya membuat kasihan, sedih saya tengok, sedih saya dengan orang-orang macam awak. Bagi kamu memang kamu tak paham Assalamualaikum. apa yang saya cakap. Ya, Jadi saya pun tidak paham apa yang sebentar kamu Bang Ded. cakap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak, ini bukan pasal ajaran Kristen dan Islam. Ini pasal macam mana awak Karena cakap saya sesuatu yang Kristen, awak tak paham. Kamu Islam. No, this is not about religion, tapi about attitude. Kalau kita cakap di publik sesuatu yang tak jelas, itu publik bisa marah. Hoax. Awak cakap tadi gereja dibakar, kalian tetap standby. Saya tanya, mana? Gereja mana? Awak tak tunjukkan bukti. Awak cakap lagi, kenapa Malaysia larang orang Islam masuk Kristen? Ini harus ada bukti. Biar kami tahu apakah itu pihak Malaysia, kerajaan yang melarang atau oknum. Kita selidiki bersama supaya pihak Malaysia pun lebih berhati-hati.
Karena ternyata ada orang yang mengaku pihak Malaysia, ternyata bukan. Karena kita harus tahu apakah betul Malaysia punya aturan macam tu. Jadi kami Saya kan orang mau Malaysia, saya tahulah. berarti awak tahu hukumnya begitu, aturannya macam tu. Iyalah. Okey, ni ada orang Malaysia juga. Awak senyap dulu, saya nak tanya beliau dulu. Bang Den Jaka, orang Malaysia asli atau bukan? Assalamualaikum, Uni. Ya, saya orang Malaysia. Saya tanya Asli? saja, kenapa begitu? Sekejap dulu, kita konfirmasi dulu, okey? Bang, betul di Malaysia itu kalau ada orang Islam yang memurtad itu dilarang? Tak ada. Jadi Tak saya ada nak cek, macam nak tu. percaya mana ni? Tak ada lah. Tak ada macam tu. Sejak dulu Ya, kat di Malaysia Salahuddin tu ada Al-Ayyubi. aturan nak macam tu. Yang boleh tahu kat duduk kat mana kat Senja tu. Kalau boleh tahu duduk kat mana tu. Kalau kat Senja, duduk kat mana Abang kat Jibril, Senja? Abang Jibril ya. Saya Abang Jibril dulu ya. Abang Jibril mungkin insyaAllah bawa data itu. Bang Farouk yang bisa up Uni. Bang Jibril. Saya bisa. Aku Bang privat. Jibril itu, Beliau. Bisa. Bang Jibril itu akunnya privat. Bang Jibril akunnya privat. Pakai akun satu lagi bisa nggak Bang? Jamalian. Nggak ada nampak Senja, Abang di sini Bang. Buka kau mute. Nggak kelihatan Buka Abang di mute. sini. Tata kita sedang tidak menghakimi guys. Kesalahan sekali dua kali itu biasa. Allah saja fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba Bukan, alaihi kita tidak innahu menghakimi Uni, huwat cuma tawwabur ditanya sama orang Malaysia dia tinggal di mana. Kalau kamu sedikit-sedikit pun mau menghakimi, janganlah buka No, rumah no, no, orang no. Kristian. Kami tak hakimi, kami mau meluruskan supaya tak ada lagi orang yang berani bercakap sembarangan. Jadi kami nak luruskan, betul ke? Kita pun pengen tahu apa betul Malaysia macam tu. Kita kan cuma pengen tahu. Saya orang Indonesia bukan Malaysia. Jadi saya nak tahu juga betul tak Malaysia macam tu. Kalau Malaysia memang macam tu, nah jadi biar pihak Malaysia, awak urusan dengan pihak Malaysia je. Kami tak tahu menahu dengan tentang tu. Karena saya bukan orang Malaysia. Awak salah bertanya. Awak harusnya tanya dengan pihak Malaysia, bukan dengan saya. Bang Denjaka, ada punya kredibilitas menjelaskan tentang hukum-hukum di Malaysia tak? Kalau tak saya tanya orang yang punya kredibilitas menjelaskan hukum-hukum di Malaysia. Tak ada nak bagi atur macam tu ni. Okey, tak, no. Saya tak nak cakap dari kosong je. Saya mau ada tak orang yang Malaysia yang punya kredibilitas menjelaskan hukum-hukum tentang beragama di dalam di Malaysia, itu maksud saya. Okey. Jadi saya tak nak cakap, saya kalau bisa ni orang-orang yang punya kapasitas ya, entah dia bekerja, kalau cuma masyarakat biasa tapi tak sama aja dengan Senja, tak bawa data pun saya tak terima lah. Saya mau yang naik ke sana bisa jelaskan, okey? Okey. Orang-orang tiga yang Malaysia yang nonton ni yang bisa menjelaskan kaedah hukum, bawa data misalkannya, kalau dalam Islam Undang-Undang Dasar 1945, ya, kami ada pasal-pasal, kami ada undang-undang, okey. Saya mau yang bisa menjelaskan, tolong naik ke atas. Okey, bagi Bang turun Den, je punya ku ni. okey, terima kasih. Saya turunkan ya. Semua. Assalamualaikum semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kita warahmatullahi wabarakatuh. Khususnya Saya betul-betul penonton mau Malaysia yang bisa Saya menjelas nak hukum urus. di Malaysia, yang bisa menjelas undang-undang di Malaysia tentang agama, mohon permintaan tulis dari Malaysia. Jadi kita jangan jadi framing. Ini karena kita hukum Malaysia kita tidak tahu. Ya. Ini karena membawa suatu negara di ranah publik. Di ranah publik. Karena ini debat lintas agama. Khusus yang Malaysia tulis, saya tahu undang-undang Malaysia. Saya naikkan. Sebagai gambaran Bang Naga. Kalau Saya kira-kira betul-betul sebulan heran. Di Indonesia tak juga begitu. Halo, selamat Di siang. Indonesia, tidak ada larangan. Siang. Aku mau tanya Uni. Satu-satu dulu dong. Dari request bentar Bang Jibril. Bentar. Saya angkat saudara saya dulu ya. Halo Uni. Oke. Ya, halo Rita. Rita non muslim atau muslim? Aku Sebentar saya mau. tanya Un. Nanti kami belum saya selesai. Kristen. Nanti Anda punya waktu. Bang Jibril saya sudah naikin Bang Jibril. Kenapa nggak terdeteksi Bang? Dah di atas dah. Udah naik beliau. Saya Beliau tengok udah naik, awak tapi Bang. belum nampak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya tak tengok awak.
Enggak Saya nampak. study Ya, silakan Bang Ip. saya study dekat KL dari ada 4 tahun, tak 3 tahun, lepas tu kerja dalam 4 tahun. Saya tinggal di Wangsa Maju, Boleh, lepas boleh, tu boleh. kerja dekat Ceras. Kok saya Uni, aku mau tanya Uni, aku mau tanya Ini sebentar. orang nggak sabaran banget. Kami Itu- belum selesai, Rita. Saya Rita, lagi ngobrol dengan diam saudara saya, nggak dulu, punya satu-satu, akhlak banget Rita. nih orang nih. Tolong Bukan dong. kan itu nanti dulu dibahas. Aku Saya mau belum tanya izinkan dulu. Anda bicara. Kenapa kalian umat Kristiani ini tidak punya adab masuk komal Islam, ngatur-ngatur kami? Saya sedang selesaikan urusan ini. Macam mana ini? Dia pula yang nak Silakan. naik atu-atu kan. Iya. Macam kimak. Sudah saya Okay, bawa lepas dia tu ke ni- laut sana. Ke laut. Makcik Senja. Ni Malaysian Federal Ya, Constitutions. Ada artikel number 11 ni. Dia cakap every person have the right to profess and practice his religion and subject to clause 4 to propagate it. No person shall be tak payahlah tipu-tipu. Saya stay kat sana dekat 7 tahun dah. Tak adalah rules macam tu. Tak payahlah. Asal buat fitnah macam ni. Tidak, memang saya dengar begitu. Bukan Dengar dari mana? banyak kawan-kawan yang apa ni? Apa? tak Artikel apa? boleh. Artikel pasal apa? Pasal apa? Coba artikel mana? Coba bagi tahu. Apalah dia murtad tak boleh. Lah, lepas tu siapa? Itu artikel 11 Malaysian Constitution kot. Kot. Tapi yang macam saya Mana dengar Wani? ada satu TikToker kan Mak ai, dengar surat khabar dari TikTok ke? tidak dia Mak dia- ai, dia- mampus dia bersaksi, dia Apa di pun penjara. tak boleh lah. Apa Dia bersaksi, apa dia di law penjara. apa law yang dia kena sampai dia kena masuk jail tu. Bos. Pasal dia murtad lah. Iya, pasal apa? Artikel apa? Tak payahlah framing angkat-angkat fitnah macam ni. Tak baik doh. Dia murtad. Dia murtad. Pergi mampus lah dengan dia murtad dia. Yang saya tanya, artikel apa dia kena sampai dia kena masuk jail tu? Tak. Tidak tahu yang Apa artikel apa yang dia sampai kena tu, dia sampai kena masuk jail tu? Apa? yang aku heran ni di Indonesia tak sama dengan Malaysia. Alamak, jangan jadi lompat-lompat ni dari Malaysia kita lompat Indonesia. Pasti lepas ni apa? Australia kita pergi ke London. Ya, pasal Tak payahlah undang-undang. macam tu. Nak kita keep it Aduh. straight Tahu satu-satu. Kalau Bang Jibril, Aku mau kalau Yo. orang Melayu cakap besar je, kerja tak ada sama sekali. Apa pun tak Cakap boleh kan? besar. Apa pun tak boleh. Ya. Nah, Kerja tak boleh. Nah, makcik coba artikel apa? Karena dari constitutionnya artikel number 11 freedom of religion itu udah jelas. Apa benda yang dia masuk jail apa pasal? Ke dia murtad, lepas tu dia mabuk, dia celaka ke apa? Kita tak tahu kan. Dia masuk jail kan apa? Mampus. Ke dia rogol orang, dia ke apa? Kita tak tahu. Karena kalau soal freedom of religion jelas. Dia masuk jail tu kenapa? Itu memanglah ada dalam artikel itu, memang ada, tapi Mana pula artikel dia, ai? Tadi tak tahu. Sekarang tiba-tiba tahu. ada dalam Bang artikel Jibril, itu, dia tapi masuk jail, saya tahu. saya rasa macam Karena dalam dia saya Tak rasa ada. dalam Dengan polis. saya Dengan jabatan ingatkan agama. macam ada dalam syariah undang-undang syariah. Makcik tahu tak berapa persen Islam dalam dekat Malaysia tu? Berapa persen? Bukan Tahu tak? bukankah Tak tahu itu, tak? Tahu tak? Saya tanya, jangan lompat-lompat dulu. Tahu tak? Tahu ke tak? Berapa persen? 61%. 61% makcik Islam dekat Malaysia tu 61%. Indonesia 80 lebih. Jadi takkanlah Malaysia lebih Islamik daripada Indonesia. Coba telaah pelan-pelan. Let that sink in. Takut. Takut apa ni? Takut apa? Kita kat sini ni lagi nak telusuri apa awak cakap tu betul ke tidak. Masih awak belum terlambat. Mau minta maaf kalau awak silap.
Saya ni nak bantu awak tahu. Bang Jibril Apa yang dekat saya silap? sini lah, awak tak bisa buktikan kalau Malaysia tu larang orang murtad. Kalau awak memang nak buktikan, mana data dia? Mana artikel ada orang masuk jail gara-gara murtad? Tak ada. Saya tidak cakap, Saya rasa mau dia tanya saja. saya rasa dia murtad, lepas tu dia mabuk ke dia langgar orang. Kot, Oh, kan? dia tak bagi tahu pula begitu. Lepas tu asal awak bawa ke sini lepas tu Awak dah salahkan cakap. Islamnya. Begini. Kan Saya dengar. betul lah. Saya Faham dengarkan. betul lah. Apa saya benda tanya lain ni, lah. Saya tanya ni. Saya Apa? mau bertanya ni. Apa benda? Apa Saya benda? macam Ha. dengar-dengar pakai Oh, undang-undang dengar-dengar pula. syariah. Dengar-dengar pula kita. Okey. Pakai undang-undang syariah. Apa itu syariah? Syariah law. Betul tak? Dekat mana? Kat mana? Yang pasal tidak boleh murtad gitu. Betulkah? Dekat syariah law tak ada macam tu. Boleh. Orang boleh. Ah. Yang tak boleh tu, jap. Yang tak boleh tu makcik, kalau orang Indonesia tengah perang dengan Singapura, lepas tu orang Indonesia tu dia keluar dari Indonesia, lepas tu dia join Singapura. Itu kena bunuh. Tak boleh. Itu nama dia deserter. Itu memang UN law, memang PBB punya, memang UN Nation punya. Itu namanya deserter dalam perang ya, dalam keadaan perang ya. Tak boleh, memang tak boleh. Jadi berarti Itu dalam tapi Malaysia itu ni, country law, bukan religion law. kalau macam sekiranya saya sudah berkahwin dengan orang Islam, lalu saya bercerai, lalu saya mau masuk Kristen balik, boleh? Boleh lah. Artikel 11 kalau Tak dekat ada Malaysia apa? boleh, Tak freedom dipenjara? of religion. Tidak dipenjara kah itu? Every person have the right to profess and practice his religion and. Dah jelas dah. Itu, okey. Lain kalau ex-husband you ada dendam ke apa, habis itu make a report, you steal something ke apa ke, kita tak tahu kan. Oh ya kah? Iyalah, kan ex-husband kot. Betul. Barangkali saya hanya dengar berita yang tidak baik, tapi yang baik saya Nah, tidak tu. Wah. Alhamdulillah awak faham. Ini, this is my point ya. Lain kali, kalau kita nak dengar sesuatu, dengar betul-betul. Jangan cuma dengar orang yang benci dengan Islam. Maka saya pastikan awak tak tahu betul agama Islam macam mana. Kan, Begitu, kakak lepas tu anggap kita Saya ramai juga kawan-kawan Islam. Mereka Cik, baik-baik. kita kena anggap saudara. Kalau kita dengar macam makcik ni rupanya pesundul, kerja malam, ini itu. Saya kan sayang dengan makcik, saya fikir, iya ke? Saya kena cari tahu dulu, takkanlah langsung percaya, kan? Saya ramai juga di tempat saya ni, kami multiracial. Kita tidak ada perbezaan. Cuma Kan? berbeza agama, tapi sebagai manusia kita Sedap tak tinggal tidak Malaysia? memandang Mak- itu. Jibril, Jadi Bosia, ya? saya sebagai seorang Kristen, saya ingin menjelaskan macam mana kita punya kita punya kepercayaan. Gitu je. Okey lah macam tu. Tanya-tanya Okey, macam tu. sejak Boleh engkau lah. minta maaf dulu kepada rakyat Malaysia. Kalau engkau betul orang Malaysia, yang kau buat tadi berita hoax itu ya, kau minta maaf dulu. Memang saya tak tahu sama sekali. Dah dijelaskan. Kau Salah minta maaf baca dulu. salah baca berita ke apa ke. Salah baca berita. Engkau minta maaf dulu. Berita apa? Tadi yang makcik cakap itu ada satu orang, lepas tu dia masuk penjara karena dia tak boleh karena dia keluar Islam, lepas tu tak boleh Memang masuk Kristian. Dia ini bersaksi di TikTok. Dia selalu buat live. Tapi Dia kita punya tahu nama ke tak dia Idris Shah. masuk jail tu pasal apa? Dia bersaksi di TikTok. Dia selalu live. Baru-baru Lepas ni, tu saya tidak Jangan nampak percaya sangat sudah lah dia muka live. TikTok. Awak tak tahu. Jap. TikTok ni aja pun saya Macam mana- cantik ni ya. Macam mana dia dalam jail boleh buka TikTok pula? Tidak, dia pernah dipenjarakan. Oh. Gara-gara Lepas tu news ke polis ke confirm case dia.
Iya, tapi dia sudah keluar lah. Tak, Pernah lepas tu ditindak. polis Malaysia punya, kerajaan punya, ada buat statement ke pasal kes dia? Tak lah, saya dengar di TikTok macam beginilah, dengar dia live, dengar dia bersaksi. Ya berarti dia mungkin fitnah. Kalau tak ada statement dari polis, mana boleh kita percaya? Ya kah? Kita kena tengok statement polis punya lah. Kan? Siapa nama dia? Coba jap I tengok. Siapa nama dia? Nama dia Eagle Shah. Eagle Shah. Shah. Dalam TikTok lah nama TikTok dia. How do you spell it? IGEL. Eagle, burung elang. Oh, Eagle. okay. Eagle Shah. Ya. So itu sajalah, saya pun cuma mau bertanya dan juga menyahut apa yang Riva tajuk tajuk perbahasan dia. Okey? Oh, okay. Okey lah, tapi awak kena minta maaf lah dulu. Rakyat Malaysia pun mereka merasa sakit hati lah. Saya minta maaf lah kalau ada kesilapan pendengaran kah, perkataan kah. Kalau kami tak masalah, kami orang Indonesia, tapi kami pun bersaudara. Kan tidak pandai Malaysia tu saudara kami. Macam ni, senyap. Malaysia, Palestin, negeri dimanapun Muslim itu saudara kami. Kalau mereka sakit hati, kami pun terikut. Tapi kalau masalah hukum, kami tak tahu-tahu karena kami beda. Okey? Tapi saran saya, saran saya untuk awak. Masuk komal begini. Saya cuba-cuba saja Faham. macam mana. Makanya lah saya tertarik dengan tajuk perdebatan tu. Ya, okey lah. Tak apa, apapun alasan awak masuk sini pun tak masalah. Tapi saya nak cakap dengan awak supaya awak lebih tenang lagi. Hidup berdampingan dengan orang Malaysia. Awak minta maaf je. Sebab apa yang awak cakap tu. Saya tidak susah minta maaf kerana saya biasa memaafkan orang. Saya tak pasal awak ni mau memaafkan orang kah, mau kasih orang makan 1,000 orang, tak pasal. Saya nak awak cakap dengan orang-orang Malaysia bahawa awak tu silap kerana tak ada bukti. Jadi jangan lagi-lagi besok-besok kalau awak nak cakap tak ada bukti. Kepada orang-orang Malaysia, orang-orang senegara dengan saya, maafkanlah kalau saya ada perkataan yang tersilap. Ya, maklumlah tadi kita ada sedikit tension dengan host ni. Jadi barangkali sudah di tahap yang tak ada hal lah. Tersilap cakap ke. Tak ada hal lah. Iya, biasa lakukan begitu tu kan. Biasalah tu. Yang Muslim, yang Muslimah juga yang di Malaysia. Jangan kalau ada jarumku patah, jangan simpan di dalam peti. Pantun. Kalau ada kata yang salah, jangan simpan dalam peti. Oh, kira dalam peti lagi. Gini. Kususun jari 10 meminta maaf kepada semua penonton seramai 1.5. Nah, sedikit dari saya sebelum kakak turun, saya nak cakap satu hal. Pertama buat teman-teman Muslim dan Muslimah, di sinilah kita sebenarnya saat-saat kita menunjukkan bahwa Islam rahmatan lil alamin. Ini saatnya. Ketika ada orang salah meminta maaf, kita maafkan. Ketika ada orang membawa fitnah, kita luruskan. Tugas kita hanya itu. Betul. Nah, saya dengan saudara saya. Jadi, saudara-saudaraku yang dekat Malaysia, saya susun jari yang 10. Saya mewakili kami yang ada di Komal ni untuk saudara-saudara dekat Malaysia sana. Kami meminta maaf. Mungkin karena ke-trigger saya, beliau ni silap cakap. Jadi saya minta supaya kita lupakan pasal ni. Besok-besok kalau dia datang lagi dengan bawa lagi, hajar lagi, hantam lagi, minta bukti lagi.